Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakabula, au veikidavaki tale yani ena mataka ni siga nidai, ena iwase ni noda gauna ni veinanumi, ni veiwasei, ni veimasulaki, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. E sevu tiko ni noda vanua ena siteseni retio yaloyalo na Mai TV, mai na siga Moniti ki na siga Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12 na kaloko ena veisiga taucoko sara. Sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena noda vanua lomani ko Viti. Na matanitu, nomuni bula Peresitedi, na nomuni vuvale, na turaga na Prime Minister kei na nomuni vuvale. Kemuni taucoko sara na lewe ni cabinet ministers kei na nomuni dui vuvale. Vakatalega kina vei kemuni na lewe ni to ni veisaqa. Sega ni guilecavi na lewe ni to ni veisaqa kei na nomuni dui vuvale taucoko sara. Lewe ni palimedi, kemuni talega na vakailesilesi ni tabana ni veiqaravi ni matanitu kei na kabani. Sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena dua tale iwase ni noda gauna ni veiqaravi ena gauna vinaka oqo. Au sa vakaleleci tale tiko ga na veikidavaki ena noda yasana e 14 ena mataka nikua, na veituraga bale, marama bale, vei kemuni na veiliuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga ni mataqali, vei kemuni na veituraga ni koro, turaga iTaukei, kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Vakatalega kina na loma ni matanitu, vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga, vakatalega kina na matanitu qaqa veiwekani na Tovata. Sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena dua tale na iwase ni noda gauna ni veiqaravi ena mataka vinaka oqo. Se cava ga e vakayacori tiko, se vei kemuni na dau nanamaki, se ni dau guta tiko mai, mo ni dau sema mai na iwase ni gauna oqo. Vakabula, veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na yalodina kei na kena cuqeni tiko na itavi ni veisiga yadua, vakavuvale, ena loma ni tikina, loma ni yavusa, loma ni koro, na loma ni yasana, loma ni noda vanua, se na vanua ni veiqaravi duidui ni sema mai kina. Tou vakabula, veikidavaki tale yani ena yaca mana, na yaca se bera ni se bau veisau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena iwase ni noda gauna oqo. Au sa vakabula tale tu ga ki na tabana ni were duidui, na lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma, vakatalega kina taudaku kei Viti. Vei kemuni na kena veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, duidui ni tabana ni were e veikacivi, e veivakarautaki kina na Turaga ena mataka nikua. Vei kemuni na qase levu, nomuni vuvale, na vukevuke ni qase levu kei na nomuni dui vuvale taucoko sara. Vei kemuni na veikomiti lalai, komiti lelevu, na veitabacakacaka, na tuirara lelevu, tuirara lalai. Vei kemuni na talatala qase ni veiwasewase. Vei kemuni na iliuliu ni veivakalotutaki, vunivola levu, vukevuke ni vunivola levu. Vei kemuni na veitalatala, veitabacakacaka. Vei kemuni na ivakatawa ni veikorokoro. Kemuni na qase ni lotu, dauvunau, siga dina, siga tuberi. Na iliuliu ni veimataisoqosoqo eso, Matawilaivolo Sigatabu, Mataveitokani, soqosoqo ni turaga, soqosoqo ni veitokani marama. Kei kemuni na ivavakoso, na loma ni yago i Jisu, se koya na nona lotu, na tabana ni were duidui, tabana levu kei na Penitiko, au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ka da vakabauta vata ni sa noda inuinui, koya e vakadeitaki keda ka vakadeitaka tu na bula ni veiqaravi ena veisiga. Ena mataka nikua, au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca se bera ni se bau veisau, na yaca ni Jisu. Vinaka vakalevu na colai vua, vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na dinata tu na kaci ni Kalou. Ka da vakabauta vata tu ni sa koya na ka ena tauri keda vata tiko me yacova na siga tale ena rairai mai kina ena vuku ni cakacaka ni Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au sa veikidavaki tale yani na taudaku kei Viti, vei kemuni na lewe ni vanua e Viti, o ni sa gole vagade, ni gole tu vaqito, ni gole vakacakacaka. Se o ni sa lewe ni vanua tudei ena vanua cava ga ni lai sema tiko mai kina. Kemuni na sema tiko beka mai na ivolamata, na Facebook ni Mai TV, ena vanua cava se na gauna cava ga ni sema mai kina mataka nikua, au sa taura na gauna oqo meu vakabula tiko yani kina. Vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena gauna vinaka oqo. Ena vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Igiladi, ena vanua levu ko Esia, vanua levu ko Ositerelia kei Niusiladi, vakatalega kina na veiyatu yanuyanu ena wasa Pasifika. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Ni sega ni dau calata, so vei kemuni sa ivurevure tu ni bula, vurevure tu ni takoso yani na liga loloma ni Kalou, veivakauqeti, so sa veivakadeitaki tiko na lomalagi. Gaunisala cava duidui ga ni dau sema mai kina, tou vakabula, veikidavaki tiko yani kina vei kemuni ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka oqo. Keitou sega ni guilecavi kemuni na sema tiko mai na veinuku se na veiitikotiko mai na Golan Heights, mai Syria, kemuni na liga ni wau ni noda vanua. Kemuni na tiko mai Sudan, kemuni gole tu vakacakacaka ena vuku ni veitalai ni matanitu lomani ko Viti. Vakabula, veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu ni ko ni sega ni dau calata na gauna ni veimasulaki vaka oqo. Au taura tiko na gauna oqo meu vakavinavinakataka tiko kina na veiqaravi ena vuku ni veiliutaki vinaka ena vuku ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Vulaono. Vaka tale ga kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei kemudou na liga ni veiqaravi, na vakailesilesi. Vinaka vakalevu na kena biu vakatikitiki e dua na pakete vaqo me rawa ni bula goci tiko kina ko Viti ena vakasama ni masu, ka da vakabauta vata tiko ni ka sa rawa ni cakava tiko na Kalou. Vakalesui tale tiko mai na ivakadinadina bula, na veitukuni yalo lelevu eso ni Kalou. E se Kalou vakayaco ka tiko ga, se bera ni se bau veisau, o koya se yalodina tiko ga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Mai TV kei na management, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu na kena nanumi tu ko Viti. O cei a bau tadra tu ni dua na gauna vaqo, ni na vaqo na kena irai, sa da vakavinavinakataka ga na Kalou ena vuku ni veika sa vakayacora tiko ena iwase ni noda gauna oqo. Vakavinavinakataka tale ga na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, vinaka vakalevu sara na dau nanuma tu na veiwekani, nanuma tu na bula, nanuma tu na draki ni bula duidui. Kena itagede duidui tale ga. E sotavi tu na leqa, na tavutu, na tawa, vakavinavinakataki tiko vakalevu na kena rogoci tiko na domo ni Yalo Tabu, na kena rawa ni mai viri tiko e dua na vatavata. Vakadewataki tiko na loloma ni Kalou, ni ko Jisu se bera ni se bera, o Jisu na iwali leqa, sa laveti, sa dokai ga kina na Kalou ena mataka talei ni siga nidai. Vei kemuni na wekai keitou, kemuni sema tiko mai na mataka nikua, e ka dokai gona kina vei au mo na mai kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani e rau lesi tiko mai ena isoqosoqo lotu rau dui lewena ena mataka nikua, me keitou mai veiqaravi vata ena vatavata ni veimasulaki ena mataka edaidai. Ena yasaqu i Maui, e koto kina na bula nei Reverend Joeli Maui. Era veiqaravi tiko na tabana levu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nodra ilesilesi ena gauna oqo, era tiko mai Navuso Agricultural College, mai Navuso, na koronivuli veivakarautaki vei ira na gonevuli ena vuku ni tabana ni vakayagataki qele. Sa ra mai rua tiko na yabaki nodra veiqaravi tiko kea. Era cavutu tiko mai na koro mai Vatoa, ena yanuyanu bulabula Vatoa, ena tikina ko Ono, yasana vakaturaga ko Lau. Era vakawati sara tiko i Vanua Dina, i Tokatoka, Tailevu, ka dua tiko na luvedra ena mataka nikua. Au kidavaka tiko na bula ni talaqase Joeli Maui. Ni bula vinaka talaqase. Vinaka vakalevu na yaco mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na mai veitokani tu ena cakacaka ni Turaga ena mataka ni siga nidai. Yasaqu i matau, e tiko tale ga kina o talatala Ponijesi Bulai, sini ka vou, nona dau wasoma, nona dau gole tiko mai, mai vakaitavi. Veiqaravi tiko na International Interdenominational Church, kena qase levu tiko ena noda vanua lomani ko Viti, na vuku ni veiqaravi ni tabana oqo. Ra tiko tale ga vata kei keda na mataka nikua. Ni bula vinaka talaqase Bulai. Vinaka vakalevu na yaco mai na mataka ni siga nidai. Au na solia tiko na gauna oqo me rau na vakabula mada kina. E rau na vakabula kina ena mataka nikua, vei kemuni na ivavakoso, vakabibi na Lotu Wesele, vaka tale ga kina na Interdenominational Church. E kemuni tale ga na veiwekani ni sema tiko mai na gauna oqo. Na rairai yaga me na rau vakabula mada na veiwekani oqo ena mataka nikua. Talaqase Joeli. Vinaka vakalevu talatala qase, ni bula vinaka. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou ni vakarautaka tiko na gauna oqo me rawa ni tou mai dabe vata kina me vaka na veisureti e yaco yani. Au vakavinavinakataka na Turaga ni qo e dua na siga e taleitaki dina vei au ena vuku ni lotu, vaka tale ga kina na kena veiqaravi. Rawa meu tiko kina nikua. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na turaga kei na marama, na veiyavu turaga e Viti ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Au vakanuinui vinaka tale tiko ga ni veika ena bula goci tiko yani ena tiki ni porokaramu oqo ena veivuke vakalevu ka rawa tale ga ni na vakavure bula vei kemuni ena tiki ni aua vinaka oqo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu, talaqase Mawi, talaqase Bulai. Vinaka, ni bula saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni tale ga ni solisoli, vakabula tale ga ni ena loma ni soqosoqo lotu ni ISC e Viti ena siga vinaka edaidai. Vakabauta ni na totoka sara na veiqaravi, vakabibi ena vuku ni masu, na kena masulaki tiko se i koya na noda vanua ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Koya na vakabula mai vei rau na wekada ena mataka ni siga nidai. Eda vakavinavinakataka tiko na Turaga ni vakarau tiko me na lako curumi na ulutaga ni masu, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ka sa koto tale ga na vakanuinui ni ko ni sema tiko mai, ni na oti qo ena qai dola tiko yani na talevoni se na wani qiriqiri mo ni na qai sema tiko mai kina. Au kila ni sa na tiko qori na naba, o ni dau kila vei kemuni dau sema tiko mai kina na veigauna kece sara. Au na sureta tiko na imatai ni masu me na qarava tiko ena mataka nikua, Reverend Joeli Mawi, ena ulutaga na vanua, na qai tarava tiko yani na lotu, au na qai mai vakacavara tiko na matanitu ena yakavi se na mataka vinaka oqo. Talatala qase Joeli Mawi. Jiova ni lewe vuqa, keimami cuva ena nomuni serau ena mataka talei ni siga edaidai. Marau na yalo i keimami ni keimami sarava tu na nomuni loloma vakavoui ena veisiga kece ga. Tou dabe ena mataka talei ni siga nikua ena vakavinavinaka vei kemuni na Turaga ni ko ni vakayagataka tiko na Kalou e dua na irairai oqo kei na program oqo na Turaga me rawa ni yaco tiko kina na bula e Viti ena neimami vakararavi saka tiko vei kemuni na neimami Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. marau na loma i keimami. Taumada keimami vakavinavinakataka vei kemuni na kabani vinaka ni TV qo na Mai TV, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nodra bula na veiliutaki. Vaka tale ga kina na Kalou ira na kena liga ni veiqaravi, keimami vakavinavinakataka na Kalou ni ko ni vakayagataka tu na nodra bula. Me rawa Turaga ni sala era yaco tiko kina vei kemuni na tamata ena veigauna kece ga. Ni keimami vakararavi tiko vei kemuni na neimami Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Ni sa masulaka vei kemuni na vanua ena mataka talei ni siga nikua. Viti keimami laveta e matamuni. E sega tale ni dua na vanua e vakanuinui kina na Kalou na vanua oqo. Vakanuinui tu ga vei kemuni. Na veikorokoro, na veitikina, na kena veiyasana, na yasana e 14 na neimami vanua. Keimami sa cabora yani vei kemuni ena siga edaidai. O ira dau ni veiliutaki vakavanua. Keimami sa tataunaka vei kemuni ena mataka talei ni siga nikua. Turaga, keimami gadreva saka na Kalou na nomuni kaukauwa na Kalou me rawa ni vakabasikataki tiko na nodra bula na dau ni veiliutaki vakavanua, na veivanua eso ra dui tu kina ena siga edaidai Turaga, me ra vakadinadinataka tiko na nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa. Nomuni vosa e dina tiko ga vei keimami. O iko na vanua, na vanua, na vanua mo rogoca na vosa i Jiova. Sa vakadinadinataki na Kalou ena veigauna sa oti. Na totoka kei na talei ni kosipeli na Kalou era vakabulai kina o ira neimami turaga bale. Keimami nuitaka na Kalou ni ra na sega ni guilecava Turaga na kaukauwa ni kosipeli oqo. Me ra na maroroya tiko na kosipeli i Jisu Karisito, ko sa vakabulai kina na veiyavu vakaturaga e Viti ena siga edaidai. Keimami sa cabora yani vei kemuni na iqoliqoli, keimami masulaka vei kemuni na ikanakana, na loma ni vanua, na kena veikau. Keimami tataunaka vei kemuni ena yasana e 14 Turaga, na kena veikorokoro, keimami sa cabora vei kemuni ena siga edaidai na Kalou, ni keimami nuitaka tu na Kalou nomuni kaukauwa ni na vakayaco ka tiko na vanua ena siga talei, na mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sa tataunaka vei kemuni Turaga na veiwekani vakavanua eso na Turaga e dau tu, keimami sa tataunaka yani vei kemuni ena mataka talei ni siga nikua. Keimami sa cabora vei kemuni, dau tu Turaga na veiyalo eso na Kalou e sega ni vaka na lomamuni. Dau vakayagataki kina na Kalou eso na ivalavala ni bula Turaga, ka rawa ni na vakaleqa Turaga na nodra bula Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Turaga Jisu, keimami tataunaka vei kemuni na Kalou na veivanua kece e Viti era vakarorogo tiko mai nikua, de so beka na iliuliu ni vanua era vakarorogo tiko mai na program oqo. Sa masulaki na nodra bula vei kemuni Turaga, ni vakayaco ka tiko na Kalou ena nodra bula ena mataka talei ni siga edaidai. Keimami sa cabora tale ga vei kemuni Turaga na kena veidelaniyavu ena mataka talei ni siga nikua, na kena ikanakana, na kena iqoliqoli. Keimami sa kerea na Kalou me sa ubi tu ena nomuni dra savasava na Kalou. Me rawa Turaga ni ra raica tu kina na Kalou na nomuni veivakalougatataki. Keimami nuitaka na Kalou ni ra na vakacabora tu na nodra vanua vei kemuni ena veigauna kece me ra kila ni sa i kemuni ga Turaga. O ni bulia na vanua oqo, ko ni solia vei keimami. Keimami sa cabora vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Oqo Turaga Jiova na lewe vuqa na neimami masu, matai ni masu keimami sa cabora vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai, ka nuitaka na Kalou ni ko ni na rogoca mai lomalagi na neimami masu Turaga. Ka bokoca na neimami valavala ca na Kalou. Ka vakalesui keimami tiko vei kemuni kei na yaloi keimami ena veigauna kece ga. Keimami sa cuva ka masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jisu. Emeni. Turaga, keimami sema masu tale ena mataka vinaka edaidai, na vakavinavinaka, na vakamuduo, keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma ki na neimami bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka nikua ni keimami gole mai ki na dua na icewacewa ni veiqaravi ena mataka vinaka edaidai, ka keimami vakabauta ena vu ni yaloi keimami ni o kemuni duadua ga na neimami ulunivanua vinaka duadua me keimami dau vakacabora na neimami bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na matai ni masu ena siga vinaka edaidai, masulaki tiko kina na neimami vanua. Nikua Turaga keimami sa cabora vei kemuni na neimami matanitu ena vakavinavinaka kei na vakamuduo ena siga vinaka edaidai, Turaga na Peresitedi, Turaga na Prime Minister, na nodra vuvale na Kalou ena siga vinaka edaidai, na veiminisita taucoko sara ena siga vinaka edaidai, na nodra ji vuvale taucoko sara, keimami sa laveta vei kemuni. Opposition na Kalou ena siga edaidai, na nodra dui vuvale, Turaga ena siga vinaka edaidai, na vei PS taucoko sara, na veitarataravi sobu na Kalou ena siga edaidai, o ira era cakacaka vakamatanitu ena mataka vinaka edaidai, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na nomuni veitalevi, na nomuni veiceguvi. Keimami vakabauta tiko na Kalou na nomuni veiliutaki na loma ni neimami matanitu, vakauasivi na kena cicivaki, vakauasivi na Kalou na kena monataki na Kalou ena siga edaidai. O Viti tagici kemuni tiko na neimami Kalou ena mataka vinaka nikua. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai keimami sa vakabauta na nomuni cakacaka mana. Keimami sa vakabauta na nomuni cakacaka veivakurabuitaki, o ni sega vakadua na Kalou. Ena siga vinaka dede mo ni Kalou dau veivakadirideini na Kalou. Ena siga vinaka dede keimami masu na Kalou, ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ena siga vinaka dede na vanua era tu kina na neimami veiliutaki na Kalou, na nodra bula kei na nodra vuvale. O ira era cakacaka vakamatanitu, na neimami Kalou, keimami sa sereka na dra i Jisu na kena Nasereci, ena siga dede, na dra mana, na dra kaukauwa, na dra ni veitalevi, na dra ni veiceguvi. Turaga, na siga dede, na dra ni veivakadonui mai Kalivari, na dra ni veivakasavasavataki na Kalou, ena siga dede, na dra bula, na dra ni veivakabulai vakayalo, vakayago na Kalou, ena siga vinaka dede, keimami sa vakadrodroya. Turaga, ena loma ni neimami vanua, ena loma ni neimami matanitu, na kena veiliutaki, na kena cicivaki, na kena monataki na Kalou, ena mataka vinaka dede. Vinaka vakalevu Turaga, na siga dede keimami sa laveta vei kemuni. Kemuni duadua ga na Kalou, keimami vakararavi, vakatabakidua vei kemuni. Tiko ena qeteqete ni ligamuni na Kalou, na lewa dodonu na Kalou, ena siga dede. Keimami sega ni raica na veika era tukuna na tamata, keimami sega ni raica na Kalou na irogorogo na Kalou, ena siga dede. Keimami sega ni via raica na Kalou. Ia Turaga, na mataka dede keimami raici kemuni na Kalou, na nomuni cakacaka veivakurabuitaki. Me sotavi na bula, me sotavi na Kalou ena kena gauna donu, mo ni vakarautaka na Kalou. Me yaco na Kalou e Viti na lomamuni savasava. Me yaco na Kalou na lomamuni savasava na Kalou. Ena siga dede na loma ni neimami matanitu kei na kena veiliutaki na Kalou. Turaga, na siga dede solia na Kalou na kena vuku, solia na kena vakasama, solia na kena vakanananu na Kalou ena mataka vinaka dede, solia na Kalou ena siga dede. Turaga, me yaco kina na lomamuni savasava ena loma ni neimami vanua, na loma ni neimami matanitu. Ia Turaga, na siga dede keimami sa cabora tiko na nodra bula na Kalou na neimami veiliutaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veisotavi. Liwa tale mada na kena cagi. Cagi na Kalou ena siga dede me ra raici kemuni. Turaga, na siga vinaka dede me basika mai kina na yalo e veivutuni. Me basika mai kina na yalo e tekiduru ka vakarokorokotaki kemuni na neimami Kalou. Turaga, na siga vinaka dede keimami sa masu na Kalou ena mataka dede. Vakadrodroi tiko gona na Kalou ena mataka vinaka nikua, sa i koya na dra ni Luve ni Lami. Turaga, me na tara na bula ena siga vinaka dede. Turaga, e sega tale ni dua na dra ena rawa ni vakasavasavataka na dra ni tamata na Kalou. Turaga, na dra ga mai vei kemuni na Luve ni Kalou bula ena siga dede. Drodro mai Kalivari ena 2000 na yabaki sa oti ena mataka vinaka dede. Turaga, ena kaukauwa tiko ga na dra oqo, ena veivakabulai tiko ga na dra oqo, ena veivakasavasavataki tiko ga na dra oqo, ena veivakadonuitaki tiko ga na dra oqo. Baleta na cava? Ena siga vinaka dede, qori na nomuni vosa ni yalayala na Turaga vei keimami. Ia Turaga, na siga dede keimami vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, vakatabuya na neimami veiliutaki ena siga dede, nodra bula, nodra vuvale. Keimami laveta vei kemuni na Kalou, ira era cakacaka vakamatanitu. Laveti vei kemuni na Turaga na siga dede, na taba ni ovisa, o ira na mataivalu na Kalou ena siga dede, prison na Kalou ena mataka dede. Keimami sa laveta vei kemuni na Kalou, sereka na Kalou. Turaga, na dra i Jisu kei na nodra bula, nodra vuvale na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veituberi loloma mai vei kemuni. Veituberi na Kalou ena siga dede, na basika mai kina na nomuni loloma. O ni na kauwaitaki Viti na Kalou ena siga dede. Keimami tagici Viti tiko na Kalou ena mataka nikua. Ia ira na kena veiliutaki na Kalou ena siga dede. Keimami sa vakabauta na Kalou na veivakabulai. Keimami sa vakabauta na Kalou na nomuni cakacaka mana. Keimami sa sereka na dra me na drodro tiko na Kalou ena mataka vinaka dede. Jisu na iVakabula. Keimami veinanumi tale tiko ena gauna vinaka oqo ena vuku ni nomuni lotu sa koto i Viti edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na veika na nanuma taumada Turaga na Kalou, o ni sa vutuniyau kina ena nomuni kauwaitaka na ka lomani se na ka Turaga na Kalou taleitaki se koya na bula ni tamata. Na vuna Turaga na Kalou ni vakayavutaki kina nomuni lotu me maroroi, me tuberi, me taqomaki, ka liutaki ka karoni vinaka kina Turaga. Me vaka sara ni inaki taumada nomuni veibuli ena mataka ni siga. Au sa cabora ki vei kemuni na nomuni lotu na taba ni were duidui eso. Nodra bula tabana levu kei na Penitiko, nodra bula na kena veiliutaki duidui. Au sa masulaka, au sa cabora nodra bula ki vei kemuni kei na nodra vuvale. Au sa cabora vei kemuni na liga ni veiqaravi, na veitokani, na veitokoni Turaga. Ena vuku Turaga na Kalou ni veitaratara veisaumi mai kei ira na lewe ni vavakoso taucoko, lotu vaKarisito. Au sa cabora ki vei kemuni na nomuni lotu ena mataka nikua. Turaga, na vosa ga ko ni a kaya vei Pita se voqa tiko ga vei keimami na gauna oqo, ena dela ni vatu oqo o ni na tara kina na nomuni isoqosoqo lotu Turaga. Ena sega ni rawata na matamata mai Etesi Turaga na Kalou, baleta na ka ko ni sa cakava, na ka ko ni sa virikotora Turaga na Kalou, ena sega tale ni dua ena mai talaraka tani na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keitou sa mai dabe Turaga, keitou nanuma lesu tiko vei kemuni Turaga. Ni vakananumi keimami tiko na veigauna Turaga, me keimami na tiko ga ena uto ni nomuni kaci se koya Turaga. Na kena vakararamataki na vuravura na nomuni vosa duadua ga, me vaka mani vakatekivu ka se vakayaco ka tiko ga na gauna oqo. Vukei keimami Turaga na Kalou na kaci, so na gauna sa vaka e vakilai na bi, o ni colacola, so na gauna sa vaka e vakilai na drekea, so na gauna sa vaka e vakilai Turaga na Kalou, keimami sa lako tani tiko mai ena vuku ni veika ga ko ni kacivi keimami taumada kina. Au masu na mataka ni siga nidai Turaga na Kalou, ena vuku i Viti, ena vuku ni lotu Turaga na Kalou. Ni keitou veivuke ena kena veinanumi tiko Turaga na Kalou. O tara cake tale Turaga na Kalou na suvasuva ni veiqaravi, na vatavata, o kei na vatuvatu ni tabai keimami Turaga me cavuka se me kamususu kina Turaga na Kalou na ivua ni veiqaravi Turaga na Kalou, me keimami na cola tiko Turaga na Kalou. Me yacova na gauna Turaga na Kalou e sa kacivi lesu kina na bula, se keimami sa roqota na ligai keimami, e serei keimami, se sa buluta na matai keimami na qele Turaga, sa qai cava na veiqaravi ena vuku ni kena dinati tu na kaci, dinati tu Turaga na Kalou na veika ga ko ni vakayavutaki keimami kina mai na ivakatekivu ni gauna. Vinaka vakalevu na mataka nikua, au sa cabora kina na bula ni veiqaravi Turaga na Kalou, na duidui ni veitaba ni were keimami lewena. Vinaka vakalevu na bula ni Reverend Vakadewa Vosa Turaga na Kalou, na tabana levu Turaga. Vaka kina Turaga na Kalou na bula ni Reverend Ili Vunisuwai Turaga na Kalou, na vunivola levu. Reverend Naivalu Turaga, vunivola levu. Vaka kina Turaga na Kalou, vei talatala qase Ilesa Koroi Turaga na Kalou, ena vuku ni veivakalotutaki, o na veikomiti lelevu, na komiti lalai, komiti ni leqa, komiti ni iyau ni lotu, komiti Turaga na Kalou. E so Turaga, au sa cabora vei kemuni nodra bula veituirara lelevu, tuirara. O nodra bula na veitalatala qase ni veiwasewase, nodra bula Turaga na Kalou na italatala ni veitabacakacaka, nodra bula na ivakatawa ni veitabacakacaka ni veikorokoro, nodra bula na qase ni siga, o ira na siga dina, qase ni koro Turaga, ira na siga tuberi Turaga, na ivavakoso taucoko. Au sa cabora ki vei kemuni na mataka nikua. Vaka kina Turaga na Kalou, o Turaga na Kalou na lotu Kavitu, na Anglican, na Katolika, Turaga na Kalou, dredre tu na veicavuyaca na mataka nikua. Ni keimami sa vakabauta vakaidina saka na mataniwai keimami. Me vaka ni sa bula ko Jiova, sa bula vaka kina na cakacaka ni lomamuni. Ena kena vakatetei tiko na itukutuku vinaka, na kosipeli Turaga na Kalou, ka vakararamataka na Viti oqo. Rawa ni keimami vakadinadina bula tiko nidai ni o kemuni ga na vu ni bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na Penitiko Turaga na Kalou, Reverend Mosese Cakau na AOG, na nodra bula na iyaraqele, na mataivalu, veitokani, veitokoni Turaga. Ena kena veivalenilotu lalai, veitabacakacaka sa duri na yasa i Viti ena mataka nikua. Vakatalega kina Turaga na Kalou na CMFI. O Turaga na Reverend Kurulo, Turaga na nodratou bula vakalesilesi, valenivolavola liu. Na kena itokani talatala qase, ra veivuketaka vata tiko Turaga. Na veitaba ni were, na veivalenilotu sa dola na yasa i Viti ena mataka nikua Turaga, au sa cabora ki vei kemuni na lewe ni vavakoso lotu ni CMF. Vakatalega kina Turaga na Kalou na All Nation, Reverend Tabacakacaka Turaga, na nodra bula Turaga na Kalou, ira na veivuketaka vata tiko na veiqaravi, valenivolavola. Ira kena itokani talatala qase, na veiyasai Viti, na kena wasewase na veitabacakacaka, na kena veivalenilotu Turaga, na veitikotiko ni veiqaravi eso, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. Sa qai tiko Turaga na vo ni veitabana tale ni Penitiko eso Turaga na Kalou. Levu sara tiko Turaga na Kalou. Tiko ratou na Gospel, tiko ratou na Kingdom. E tiko Turaga na Kalou o ratou na Worship and Ministry Center. Tiko na Salvation Army Turaga. New Methodist Christian Fellowship Turaga. O Turaga na Kalou Interdenominational Church. Vakatalega kina Turaga na Kalou na veisoqosoqo lotu vakapenitiko tale eso, au sega ni nanuma rawa ki vei kemuni. Kemuni ni kila deivaki, kemuni ni kila vakamatata. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga na lotu e nomuni na neimami Kalou. Turaga, cavuraki laivi na yalo ivakatautaukei ni keimami na nomuni lotu. Cavuraki laivi Turaga na yalo ivaqaseqase, na yalo ivakilakila Turaga. Teivaka, vakavudera tale vei keimami na vakanananu a koto taumada Turaga. Me keimami veiqaravi tu Turaga ni mositi keimami ena itavi. Sega ena vuku ni itutu, sega ena vuku ni ilavo, sega ena vuku tale dua na ka. Ena vuku sara ga ni yalo me lesu ki vei kemuni Turaga. Me mositi keimami na kaci ni Kalou Turaga. Ni keimami sa sega ni talatala ni soqosoqo lotu keimami cavutu mai kina. Keimami sa italatala i Karisito Jisu. E keimami veiqaravi ga na nomuni lotu. Na lotu e nomuni kece na kena taba ni were duidui. Ni na cava na ilakolako oqo Turaga, keimami na duri matamuni Turaga. Keimami na saumi taro ena vuku ni cakacaka ni veikacivi, ena vuku ni veiqaravi ena loma ni bai Turaga, me ra lesu na yalo, me lala ko eli, me tawa na lomalagi vou. Keimami sa nuinui kina ena mataka ni siga nidai Turaga. Veivuke ena mataka nikua. E tu tale ga na meca ni toso. E tu tale ga na meca ni ka kece ga e dina. E tu tale ga na meca ni ka kece ga e savasava. Na meca ni lotu keimami sega ni vakamacalataka rawa ena mataka nikua. Keimami sega tale ga ni cakitaka rawa Turaga ni tu na duidui. Levu sara na duidui vei keimami mada ga na tu i loma. Au sa masu Turaga na Kalou, kaciva nomuni bukawaqa. O vakama, vakarusa. Talaraka laivi Turaga na duidui. Na duidui Turaga na Kalou, na veisei ni lotu, na yalo ca, na loma ca. Na yalo Turaga na Kalou ni veiraimatalevutaki Turaga. Ko qo mai vakadravudravuataka tu, ko qo mai vakadradralukutaka tu na toso na neimami Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, me tau kemuni, e sega ni kilai kina na yaca ni lotu, sega ni kilai kina o cei qo, o cei ya. E kilai ga kina, Turaga na Kalou, o Turaga na Kalou, ni sa caka na itavi, qaravi na itavi, Turaga na Kalou. E yalo mositi kemuni me keimami vakatisaipelitaka na vanua, na vuravura keimami sa tiko kina, Turaga. Ena itukutuku bula, na itukutuku mana se bera ni se bau veisau, na vosa ni Kalou. Ko qo me lutua, me takele. Ko qo me kabasi, me dusidusi. Ivakayaga ni toso ena ivakataotioti ni gauna oqo. Cavuraki laivi, Turaga na Kalou, na yalo lomaca, na yalo ca, na yalo ni veisisivotaki. Turaga, talaraki, sega na kena tikina i ke, Turaga. Sa rui lekaleka na bula me keimami mai vaka tu qo na bula, Turaga. Keimami sa kaciva kina na yalo vinaka sa mai vei kemuni. Vakasulumi keimami ena isulu vou. Sulu ni lokomi, yalo malua, yalo malumalumu. Veiqaravi tu na dela ni mositi kemuni kei na kena ka levu ko ni sa mai cakava oti. Turaga na Kalou, era mai vola itukutuku, era mai kacikaci ni cagi, Turaga. Ira sa mai soli bula na gauna taumada. Keimami rawa ni vakavudera tale na lotu i Jisu ki na dua tale kena levolo, Turaga. Vakatakilai ga kina ni sa bula na nomuni lotu, sa bula vaka kina na Yalo ni Kalou ka sa yavavala tiko na matanitu i keimami. Ko qo me na tauri keimami vata, culai vata tiko na Yalo, Turaga. Ni sa dua ga na keimami meca, sa dua vata ga na tai keimami sa tiko kina, Turaga. Keimami na toso ki na Saioni vou, Turaga. Ni rawati na qaqa, na yalo ni bolebole kei na yalo ni kaukauwa ko ni sa vakatikori keimami kina. Keimami lako voli, Turaga. E kubu kece ga na meca, Turaga. Ravu mate kece ga, Turaga. Ni keimami kila sa neimami itovo ko Jiova, o cei me na qai keimami meca? Ke sa tu vata kei keimami ko Jisu, o cei me na qai tu saqati keimami? Ena mataka ni siga edai, vinaka vakalevu na rarama levu ya. Mai vakararamataka tu na bula ni veiqaravi. Me keimami yalo vinaka, me keimami yalo lokomi, me keimami yalo savasava tiko ga, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, cula vata na mata ni yalo i keimami. Ke dua qo na kena vatavata o ni tara cake tiko e Viti edaidai. O, au sa masu na noqu Kalou, Turaga. O, na veimate ni cageva keitou kaciva na mataka nikua, me ra ivakadinadina bula, Turaga. Ni ka ga o ni rawa ni cakava, Turaga. O Turaga na Kalou, ena vuku ni veisau, vakararamataki ko Viti na nomuni lotu duadua ga. Ena mataka talei ni siga edai, vinaka vakalevu, Turaga. O Turaga na Kalou, na qaqa ni masu keimami cabora vakadua tale ki vei kemuni. Na vanua, na lotu kei na matanitu, na itakele, na ilutua. O, ni qo na ka e tauri keimami vata tu, Turaga. Ia na sega kina keimami na vakasuka ki muri, me keimami na cabora tiko ga vua na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga, na Kalou ni veikalou, ko e rawata, ko e kila, ko e rogoca, o koya e vakadeitaki keimami tu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu, sa cabo ena vakanuinui kei na vakavinavinaka. Sega tale ni dua na keimami masuta, masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakabula, au veikidavaki tale yani ena mataka ni siga edai, na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Vei kemuni na qai sema tiko mai, vakabauta ni marautaka tiko na masu e vakayacori tiko, na veibulagoci, na veiwasei. Ni sa vakarau tale tiko ga me na vakarau tavuso eso na ulutaga o ni nanamaki tiko mai kina na mataka nikua. So vei kemuni ko ka oti, sa ivurevure sara tu ga ni nomuni bula, ivurevure tu ni vinaka, ni mataqali opportunity lalai vaqo e dolava tu ko lomalagi, me rawa ni rogo tu yani kina na domo ni Kalou. Eda vakavinavinaka vua na Turaga ni sega ni sega luvi keda rawa ena nona cakacaka tiko ga, na caka tiko ga na lomana me vaka sa caka tiko mai i lomalagi. Au na taura na gauna oqo meu na solia tiko vei rau na noqu itokani na cava ga e biuta tiko vei rau na Yalo Tabu ena mataka nikua. Ena vuku ni veiwasei leleka sara vei keda, ena cava ga na veivakauqeti kina na Kalou, me rawa ni vakadeitaki keda, bulagoci keda tiko yani, ni bera ni tekivu tiko vei keda na veimasulaki ena gauna vinaka oqo. Au na sureta tiko na bula ni noqu itokani o Reverend Joeli Mawi, me na tauri kedatou tiko yani ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Na cava e biuta tiko e mata ni yalodra, Turaga. Au vakabauta vanua iko dabe mai kina, dabe na nanamaki, vakabauta sara ga na vosa ni Kalou ni na veitarai cake na veisotavi ena mataka nikua. Talatala Qase Joeli Mawi. Na vakalevu, Talatala Qase, taumada na noqu vakavinavinaka tiko vua na Turaga. E marautaka vakalevu na yaloqu niu raica tiko e dua na platform oqo, nodatou mai dabe vata me tou mai veimasulaki, tou mai veiwasei. Kau vakabauta tale ga ni tiko e dua na yalo e vakarorogo tiko mai na mataka nikua. E nona tiko eso na itukutuku ena tukuni ena program oqo. Kau vakavinavinaka kina vua na Turaga. Au vinakata meu wasea ga vei kemudrau na turaga, vaka tale kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e dua ga na tikina mai na iVola Tabu kau kila ni na rauti keda. Na Vakaraubuka sa oti, keimami dau gunu wai na Vakaraubuka mai koronivuli. Au a wasea vakalailai vei ira na gone na vakasama bibi oqo. Na vakasama e koto ena Matai ni Tui na kena wase 19. Kau kila ni levu vei keda turaga kei na marama eda lako curuma tu eso na mataqali situation vaqo. Ke o ni na qai lai wilika, au na sega ni wilika na iVola Tabu, ni na qai lai wilika na Matai ni Tui wase 19, e koto kina e dua na italanoa talei. Kau nanuma ni talanoa ya e yaga tiko i Viti ena gauna oqo. Kemudrau kila vinaka na italanoa na turaga italatala. Na italanoa ni nona dro vaka o Ilaija na vosa ni veivakarerei nei Jesepeli. Ia. E dua na situation, e. E dua na situation. E sega ni situation rawarawa. E situation challenge tale ga ki na bula nei Ilaija. Da kila na kena italanoa. Na Matanitu wase 18, basika toka mai kina na vakavalakalou, me vaka da kila na iVolatabu. Na Kalou sa vakaraitaka tu vei Ilaija na nona kaukauwa. E vakamatei ira kece na parofita nei Peali. Sa raica tu Ilaija na kaukauwa ya. Ia, na Matanitu wase 19, sa qai tukuna vaqo na iVolatabu ni o Jesepeli sa qai tukuna vei Ilaija, kevaka o na tiko i ke me yacova tale na mataka, au na vakamatei iko. Dou kila na turaga, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na italanoa ya. Na vosa ni veivakarerei ya sa qai rerevaka na turaga oqo. Rerevaka, sa qai tukuna na iVolatabu ni sa qai biuta na nona ilesilesi, sa qai dro. Na lako koya sa lai davo na dua na ruku ni junipa. Na ka e talei kina oqo, kemudrau na turaga italatala, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni sa dro koya, na ka qai talei kina na italanoa, kevaka o ni na vakawilika vakamalua, qai muri koya tu dua na agilosi ni Kalou, qai lai tavi koya tale me vakani koya. Sa dina. Au de so beka o ni vakarorogo tiko mai nikua. Turaga kei na marama, o sega ni kila se cava na situation o lako curuma tiko, rogoca. Na Kalou e sega ni guilecavi iko. Sa dina. Dina ga ni sa dro. Ia na liga ni Kalou se muri koya tiko. Da kila na italanoa, sa qai tukuna vaqo na iVolatabu, sa qai lako sobu na tikina e 9, sa lai curu sara dua na qaravatu. Sa lai vuni o koya na dua na qaravatu. Kena ibalebale ya, kemudrau sa na turaga italatala, vaka kina vei kemuni na veiwekani vakarorogo tiko mai Viti nikua. Na qaravatu e symbolize-taka e dua na vuravura lailai sa vaka lai sogoti kina na nona problem, nona situation, sa via lai sogoti koya ena so na vuravura lailai. Sa dina. Sa qai talei ni qai lako tale na Kalou, sa qai tukuna na Kalou, Ilaija, lako i tuba. Ena vakamatei iko na nomu tiko na loma ni qaravatu. E dua na itukutuku talei e tiko i kea na turaga talatala qase, vaka kina na veitokani ena mataka nikua. Kevaka da raica tiko de so era vakarorogo tiko mai na mataka oqo, era leqataka tiko eso na ka. Kila na ka sa qai tukuna na Kalou vei Ilaija, Ilaija, lako ki na ulunivanua. Kua ni tiko na qaravatu. Na qaravatu ena vakaleqai iko. Lako ki na ulunivanua mo raica kina na rabailevu. Da kila na range ni dua na ulunivanua. Keda tu kina se rabailevu tiko na noda raica tiko na bula. De so era vakarorogo tiko mai nikua, sa lai tavutu tu ena dua na itainisala, o sa vaka o lai sogolati tiko na loma ni dua na qaravatu, sa lekaleka tiko mai na murai, o sa nanumi iko tiko ga vakataki iko, rogoca, se rabailevu tiko na loloma ni Kalou. Sega ni lai rawa na loloma ni Kalou. Lailai nomu dredre, levu cake na loloma ni Kalou. Dina sara. Ya na ka tukuni kina o Paula, ni o keda eda vakabulai ena loloma ni Kalou. Ena Efeso wase 2. Dau levu vei keda, kaya o Paula, keda sega ni vakabulai ena noda caka vinaka. Ke o vinaka se sega, na Kalou e cecere tiko na nona loloma. O veivuke tiko i Viti nikua. Turaga ni marama ni vakarorogo tiko mai, de dua o iko vakarorogo tiko mai, nomu na itukutuku. De dua na vanua sa lai tavutu tu kina. So beka na leqa sa tarai iko, cegu beka mai na nomu cakacaka, so era tauvimate tiko na gauna oqo. Sa vaka e lai vaqiqotaka na nodra raici ira ga vakataki ira. Tou veivakadeitaki tiko na mataka nikua, na sa turaga italatala qase. Na noda vinakata wale ga meda kila, vei ira kece era vakarorogo tiko mai. Keda da vakabauta na Kalou, da kila ni tiko na noda inuinui. E cecere cake mai na dredre eda lako curuma tiko. E mai ga na tikina au vinakata mo wasea nikua na. Totoka voti, Talaqase Joeli, dua na veivakadeitaki vinaka. Sega ni galuvi keda rawa na Kalou. Lako tu ga na nona vosa, veivatonaki, veivakayadrati, veivakayaloqaqataki. Baleta sega tale dua na ka ena kauta mai na vakacegu, na vosa duadua ga ni Kalou. Me vaka na kena imatai ni wasewase mai vei Talaqase Joeli Mawi na mataka nikua. Sa rauta na tiko na loma ni qaravato, na vaqiqotaka na rai. Ena sega ni ka, lako cake yani. Lako cake yani mo lai raica na rarama ni Kalou oqo, kei na rabailevu na nona veivakarautaki. Se bera ni se bau veisau. Ena mataka nikua. Talaqase Jesi Bulai. Kila ni dua na ka na biu vei kemuni na turaga. Na se mata mada ga e dua na tikina, dua na tikina totoka sara, e. Tou na veiwaseitaka mada vei kemudrau na italatala qase. Me baleta na qaravato, e. Qaravato ni bula eda curuma tu o keda. Levu na tamata tauvimate sa tu oqo. Dina. Vakayago mada. Io. Levu na tamata tauvimate, tabu yani, e vakavakasama. Sa dina. Era sa curuma tu na loma ni qaravato, era sa sega ni rawa kina mera raica na Kalou, ni Kalou, Kalou ni veivakabulai. Sa dina. Io. Ni da raica mada, oqo e rua na tikina e biuta tiko vei au na Turaga na mataka nikua. Kevaka eda na vakasotara vata na Aisea na kena wase 59, 1, 2, 3. E tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Ena vuku ga, io, sega ni lekaleka. Ena vuku ga ni nomudou ivalavala ca. Io. Kena ibalebale na qaravato levu e tiko i kea na qaravato ni valavala ca, na noda caka cala, baleta ni da sega ni vakatusa vua na Kalou me cakava koya na veivakasavasavataki. O koya tiko na vica na macawa sa oti, e keitou veiwasei kina. Na tamata ni gole mai vua na Kalou me vakabauta o koya ni Kalou e veivakabulai. Ia. O koya me vakabauta. Ia dua na tikina ko rau sema vata qo na Joni na kena wase 4. Baleta na nona waraka na Kalou na marama se na gone yalewa oqo me solia o koya na nona itakitaki. Na itakitaki ni nona ivalavala ca. Me solia o koya vua na Kalou. Ia koya qai tukuna vei Jisu, e sega saka na nomu itakitaki. Kena ibalebale e sega ni raica rawa o koya na vanua e dabe tiko kina o Jisu. O Jisu, o koya ena sega ga na nona itakitaki. Io, baleta na itakitaki levu o koya, o koya na source. Io, o koya na source dodonu na tamata me kauta yani na nona leqa, na nona qaravatu, o koya e ubi tiko kina me rawa kina ni veivakabulai. Io. Amen. Koya ko e totoka vei au na tikina wasea tiko Talatala Qase mai Navuso, e. Io, me baleta na nona waraka tu, qo sa duatani. E liu o tinana o Meri tukuna na ka kece ga dou rogoca mai vei koya se na ka ga e tukuna dou cakava. Kena ibalebale, tamata me vakabauta. Ni sa vinakata me vakabulai ena vuku ni noda tauvimate vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ena vakatau ga na noda vakabauta na Kalou. Ia qo sa duatani, sa veisau na mata ni meke. Mata ni meke, na Kalou sara ga sa waraka sara ga koya na nomu itakitaki mo solia mai vua. Ia na levu ga ni nomu solia mai vua, na Kalou tale ga na cakacaka veivakabulai. Vakabauta ni na tikina ena mataka vinaka nikua, e. Aleluya. Sa rui levu na noda dau bau rogotaki keda. Sa rui levu na noda nanumi keda tu ga. Da sega vakadua ni kila ni Kalou e levu mai na noda dredre, levu mai na noda leqa. O koya e lewa na ka kece ga, e. Vei kemuni na veiwekani na mataka nikua, au vakabauta ni veivakadeitaki tiko na Kalou levu na Yalo Tabu na mataka nikua. Rogoca, na vuravura ni leqa da tiko kina. Na vuravura ni dredre da tiko kina. Me kua ga ni kauti iko tani mai ena bula ni nomu veiwekani kei na Turaga. Na iserau ni Kalou, iko a vakila ena imatai ni gauna. O koya se levu tiko ga mai na nomu dredre, se levu tiko ga mai na nomu leqa. O koya se uto tiko ga ni ka kece ga, nanuma tiko na nomu Kalou e levu ena mataka nikua. Vakabauta vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, sa tekivu dola tale tu ga vei keda na laini ni talevoni na mataka nikua, na 3317199. Na qai text tale ga se o qiri tale tiko ga mai na 9274877 na Voda. Vakatale kina Digicel na 7243909, ena tiko tale ga ratou na liga ni veiqaravi e qaravi tiko kina. Ia na laini mada ni talevoni oqo na 3317199 sa dola tiko vei keda na mataka nikua. Me salamuria tiko ga na veiwasei, baleta keitou mai tiko i ke, keitou sega ni mai Kalou, keitou tamata ga, keitou liga ga ni veiqaravi. Keitou rawa ni veivuke ga na kena kau vua na Kalou na nomu leqa. Ia wawa tale ga mai tai qori, ciqoma, vakarau tale ga mo ciqoma na iwali ni leqa ni ko Jisu. O koya se bera ni bau veisau na kena iwali ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Mawi, e vica na text sa toka oqo ena mataka nikua. Dua, o Kata mai Nadi e tauvimate tiko, dua na mate qo vaka na beleti, na roko. E tauva tiko na yagona. Kena ikarua o Akisi, nona kisi ni veilewai me baleta tiko nona vuvale. E rua mada ga na kisi ya, kevaka sa rawa ni rawa, cabori yani vua na Kalou na mataka nikua. Na vakalevu, kerea me tou sa cuva ena masu. Jiova na neimami Turaga, keimami vakalesuya tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Keitou sa veiwasei tiko na nomuni vosa, keimami raica na Kalou ni nomuni vosa e cecere duadua. Keimami sa raica tale ga na Kalou ni nomuni kaukauwa e uasivi duadua mai na veika e tu a voliti keimami. Keimami raica na ka keitou veiwasei kina ena mataka talei ni siga edaidai, Turaga. Na kaukauwa levu ko ni sa cakava oti na Kalou ena bula nei Ilaija. Dina ga ni sa dro, sa guilecava o koya na kaukauwa ya. Ni sa cakava oti na Kalou ena dua na gauna. Sa masulaki kina na mataka talei ni siga edaidai na Kalou na bula nei Kata, Turaga, sa cabori vei kemuni na nona bula na mataka talei ni siga edaidai. Sa cabori vei kemuni, Turaga, na mate ko ni lewa, na bula ko ni lewa, na vuravura e nomuni. Na ka kece ga nomuni, au sa masulaka na nona bula ena mataka talei ni siga edaidai. Kevaka e vakarorogo tiko mai na mataka nikua o Kata, au sa masulaka vei kemuni, Turaga, na nona bula vei kemuni, na mate tauva tiko, Turaga, na nona bula, keitou vakatusa nikua na kaukauwa ni yaca i Jisu, na kaukauwa mana, na kaukauwa sau, na kaukauwa e rai kina na mataboko, e rogo kina na didivara, e tucake kina na lokiloki, e lako kina na wamalai. Keitou sureta na kaukauwa oqo na Kalou me na vakila na vanua e vakarorogo tiko mai kina ena siga edaidai. Ni tara na Kalou na nona bula ena mataka talei ni siga edaidai, na mate e tauvi koya tiko na mataka nikua, ni kila taudua na Kalou, ko ni kila vakavinaka sara. Ena mataka talei ni siga edaidai keitou sa masulaka yani vei kemuni ena mataka talei ni siga nikua, Turaga, me sobuti koya tiko na Kalou na vakacegu, kakua ni yalolailai na Kalou. Me kila ni cecere cake na nomuni kaukauwa e lailai sobu. Na mate e tauvi koya tiko na mataka talei ni siga edaidai. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Sa dina. Sega ni dau lekaleka na ligamuni Jiova mo ni cakava na veivakabula ena mataka talei ni siga edaidai. Sa masulaka na nona bula, ni solia vua na Kalou na yalo ni vakabauta. Keimami rogoca tiko na nomuni vosa ena siga edaidai. Sa dina. Kauta vei kemuni na nona itakitaki na Kalou. Me rawa Turaga ni o ni raica na Kalou na ka e dodonu me vakayacori vua, ka rawa tale ga ni na vakabulai kina o koya ena mataka talei ni siga edaidai. Masulaki Alice tale ga ena mataka talei ni siga nikua. Vei ga na vanua e vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, dua tiko na nona kisi, sa cabori tiko vei kemuni na Kalou. Keimami nuitaka Turaga ni ko ni na veivuke tiko na Kalou ena vuku ni nona leqa Turaga ena mataka talei ni siga nikua. Rawa tale ga na Kalou ni na soli tiko vua na yalomatua kei na yaloqaqa na Kalou. Ka rawa tale ga na Kalou ni na tuberi ka vakaukauwataki tiko na veigauna taucoko. Vei ga na vanua e vakarorogo tiko mai kina o Alice ena mataka talei ni siga nikua. Tou sa masulaka vei kemuni na Kalou ni ko ni na veivuke tiko na Kalou. Kemuni o ni dau cakacaka yaco vei keimami ena veigauna kece ga na neimami Turaga. O ira era vakabauti kemuni, o ira oqo na Kalou ko ni dau cakava vei ira na ka veivakurabuitaki sa sega vakadua ni bau caka. Ia na Kalou ko ni dau vakavulici keimami ka tuberi keimami tale ga ena nomuni sala. Ni keimami vakarorogo ka vakararavi saka tiko vei kemuni na neimami Turaga. Oqo na neimami masu keimami sa cabora kina vei kemuni na nodrau bula. Na itokani rau tukutuku tiko mai na mataka siga edaidai ena vuku ni nodrau leqa. Keimami nuitaka na Kalou ni sa i kemuni ga Jiova ni lewe vuqa, Jisu Karisito kei na nomuni Yalo Tabu, na iwali ni leqa vinaka duadua ena gauna oqo. Oqo na neitou masu sa cabe mai vei kemuni ena mataka edaidai. Keitou sa cuva ka masu ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala Qase Bula, e dua tale na text e tarava na oqo, o Talica mai Labasa. E tauvi koya tiko na beka. Vaka tale ga kina na kena ikava na vuvale nei Ramatau mai Nadawa. Ni masulaki mada ga e rua na kisi ya. Na taucoko sobu na masu. Turaga vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edaidai. Laveti na bula nei Talica, na vanua cava ga e tiko mai kina na Kalou ena siga nikua. Sa dina. Keitou sa vakarota na Kalou na beka ena siga vinaka edaidai, na vuce, na kena waka. Ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, keitou sa vakatusa me mate, me mate ena mataka vinaka edaidai na vanua e tiko kina o Talica, ena siga vinaka edaidai ena yaca i Jisu. Io. Turaga, ena siga edaidai keitou sa vakarusa na Kalou na kena waka tu ni vuce ena mataka vinaka edaidai, na rukuruku ni tabana ena yaca i Jisu. Io. Na Luve ni Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Ramatau ena siga edaidai na nona vuvale. Laveti vei kemuni na Kalou, keimami sega ni kila na draki ni bula cava sotava tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. E dua ga na ka keitou kila na Kalou, e kemuni na Kalou ni cakacaka mana, na Kalou ni veivakabulai ena siga vinaka edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai, na qara na Kalou e tiko kina na Kalou na nomuni tamata na Kalou ena siga nikua, keimami sa laveta vei kemuni. Sa dina. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki, baleta kaya na nomuni vosa, ni sa cilava na butobuto na rarama. O, io. Ia na butobuto sa sega ni kune. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka edaidai, na bula i Ramatau, na nona vuvale na Kalou ena mataka edaidai. Keitou sa vakatusa na bula, keitou sa vakatusa na vinaka, keitou sa vakatusa na veisereki na Kalou ena mataka edaidai. Ena yaca i Jisu na Luve ni Kalou ena siga edaidai, keitou cuva, keitou masu. Sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu. Sa yaca ni neimami Turaga kei iVakabula. Emeni. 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 Talatala Qase Mawi, na mataka nikua, vica tale na text e tu oqo. Ke rawa ni nanumi na noqu cakacaka, vakatale kina na noqu qele kei na bisinisi, e na kena imatai. Kena ikarua, o Rina, na luvena e kalasi walu tiko, nanumi tiko na bula ni vuli vata kei na veitarogi. Masulaki mada ga e rua na kisi ya. Vinaka vakalevu, sa masu. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na bula nei Rina, ka kina na luvena kalasi walu tiko na nona veitarogi. Vinaka vakalevu na Kalou na vakabauta. O ira era text tiko mai na mataka oqo na Kalou, era sa vakaraitaka tu Turaga na nodra vakabauti kemuni. Ena vuku ni vatavata ni veiqaravi oqo na Kalou, keimami sa cabora yani vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Sa masulaka tale tiko ga vei kemuni na itokani, nanuma tiko mai na nona qele na Kalou, vaka kina nona bisinisi. Keimami sa kerea vei kemuni Turaga, keimami gadreva na Kalou ni vukei ira Turaga nomuni tamata, mera raica tiko na sala vinaka ka ra lako kina na Kalou, mera ni vakatorocaketaki tiko kina na Kalou na nodra bula. Ia Turaga, mera sa vakaliuci kemuni tiko na veigauna kece ga. Se mani vakacava na ka e tu vei keimami, na ka keimami na rawata, na ka keimami vakaitavi kina na Kalou, keimami nuitaka Turaga ni ko ni na liu tiko, me tarai na mataniwalei keimami, me keimami kila, kevaka e sega o kemuni, e sega o keimami. Ia ni sa tiko o kemuni, keimami sa rawata kina na veika vinaka ko ni vakarautaka tu na Kalou. Nomuni vosa e dina tiko vei keimami ena mataka edaidai. Nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, veivanua kei ira era sa tiko kina. Au sa masulaka kina vei kemuni Turaga na kisi e rua e tukuni tiko mai ena mataka talei ni siga edaidai. Ni ko ni na cakacaka yaco tiko na Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na yaca mana, na yaca sau, na yaca sa bera vakadua ni bau druka keimami sureta me veivakabulai, me veisotavi tiko ena mataka talei ni siga nikua. Oqo na masu ni vakavinavinaka rau sa masulaka tiko kina itokani ena mataka talei ni siga nikua. Ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Emeni, Jisu. Dua ga na veivakananumi vei kemuni na wekai keitou ni sarasara tiko mai. Ke sega nomu data, sega na nomu credit, sega ni rawa ni ko qiri mai. E sa na cava ga, o kemudou na wekai keitou mai Lau, mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua kei Macuata, sa i Viti, e sa vaka. Sega tiko na data, sega tiko na credit. Iko nomu itavi ga vakabauta. Vakabauta sara na vanua iko dabe kina. Ke rawa ni o ligamu tara na screen, na ulutaga kece ceburaki tiko ni ke, vakabauta sara. Ke sotavi iko tale tiko ga, tara na screen, vakabauta sara. Ni Kalou ena takoso, na Kalou ena veisosomi ena dela ni nomu vakabauta. Sega ni ena dua tale na gaunisala ena curu yani kina na Kalou. Nomu vakabauta sara ga e trikataki lomalagi, sotavi kina na bula ena mataka ni siga nidai. Tale ga se Bulai. E rua tale teki sa baci toka oqo. Matai o Akanisi mai Tamavua, e vuli tiko e SP. Kei na karua o Joeli mai Nadi. E tauvimate, e curumi koya tiko na batabata. Ni masulaki mada ga e rua, e? Na Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na bula ni Akanisi ena siga vinaka edaidai, keimami sega ni kila na draki ni bula cava, voleka beka na veitarogi. Turaga, na siga vinaka nikua keimami sa laveta na nona bula ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni. Kemuni na Kalou ni koni na veivuke vei Akanisi ena siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni koni na sotava na nona gagadre. Vinaka vakalevu na 100% na Kalou. Ena gauna ni veitarogi, na pepa taucoko sara, ena dabeca na Kalou ena siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni koni na veitalevi ki na nona bula ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula nei Joeli ena mataka nikua, keimami sa laveta tale ga na nona bula vei kemuni, tauvimate, vesuki tiko na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keitou sa vakarota na cakacaka ni mate ena siga vinaka edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai, na kena wa na Kalou mai na vuravura vakayalo na Kalou, na vanua butobuto. Ena siga nikua keimami sa musuraka taucoko sara na kena ilati taucoko sara. Na veivosa minimini, mo na tokalau na vualiku, na ceva na ra, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu vei ira na wekana. Vinaka vakalevu Turaga, na siga vinaka edaidai keimami sa sereka na yameyame ni bukawaqa i Jiova. Lutu ka ciciva, vakama, vakarusa, Turaga, na siga edaidai. Ena yaca i Jisu na Luve ni Kalou, ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Joeli ena mataka vinaka nikua. Na vanua e tiko kina na Kalou ena mataka vinaka edaidai, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Ni veisereki, ni veivagalalataki, keimami sereka na Kalou na ilumu ni veivakabulai. Me na drodro na Kalou ena mataka vinaka edaidai, ena yaca i Jisu. Keimami vakavinavinakataka na bula nei Joeli, ni sa bula ena mataka vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Mawi na text sa lai tarava, o Mereoni mai Tavua, e tauvi koya tiko na turaga ni balavu, sa oti qo e loma ni va na yabaki, sega tiko ni cegu, e. Kei na karua o Josevata, nona sasaga ni bisinisi kei na cakacaka nei nona cauravou. Vei kemuni kece na tauvimate na turaga ni balavu, vaka tale ga vei kemuni na sasaga ni bisinisi vata kei na vaqara cakacaka, qo na masu caba, vakarau caba yani qo, noda vata kece na mataka nikua. Tale ga se Mawi. Vinaka vakalevu, sa masu. Jiova ni lewe vuqa, keimami vakalesuya tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na mataka talei ni siga edaidai. Sa masulaki vei kemuni Turaga na bula nei Mereoni na mataka talei ni siga nikua mai Tavua. Ena vuku ni mate e tauvi koya tiko. Kemuni na Kalou ni bulia na yago, ni kila na ka kece ga. O ni kila na neimami bula, sega ni dua na ka e vunitaki vei kemuni. Ka nomuni vosa, Jiova, ko ni sa kilai au, ko ni dikevi au. Ni kila noqu tu cake, noqu tiko sobu. Na nomuni lomaqu ni se yawa tiko, ko ni kila na Kalou. Keu sa lako ki lomalagi, sa itikotiko vakaturaga. Keu sa lako sobu ki vuravura, sa itutu ni yavamuni. Keu sa droka laki tiko sara mai na sauka ni wasawasa, ena tuberi au mai kea na ligamuni loloma. Jiova, sa masulaki vei kemuni ena mataka talei ni siga nikua. Na bula nei Mereoni, na vanua ga e vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai. Sa tataunaki tiko vei kemuni Turaga ena mataka talei ni siga nikua, me vakila na Kalou ena yalo e vakabauti kemuni na mana kei na sau ni masu Turaga e qaravi tiko ena mataka talei ni siga edaidai, ni ko ni sa dau cakacaka yaco kina na Kalou ena mataka nikua. Keimami kerea na Kalou me soli vua na yalo ni vakabauta. Baleta na vakabauta duadua ga na Kalou e takosotaki kina na veivakabulai ki vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veivakabulai ena siga edaidai. Keimami nuitaka tale ga na Kalou ni na mudu Turaga. Na mudu na Kalou ena mataka talei ni siga nikua. Na tauvimate Turaga e tara tiko na nona bula na Kalou na turaga ni balavu, ni sa masulaka vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Ni yaloma Turaga ni vukea na nona bula Turaga e vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, se sarasara tiko mai ena mataka edaidai, sa masulaki na nona bula vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Kalou dau veivakabulai, keimami vakabauta ni ko ni na cakacaka yaco tiko na nona bula ena mataka talei ni siga edaidai. Masulaka tale tiko ga vei kemuni na nona bula itokani, nona bisinisi. E text tale tiko ga mai na mataka nikua Turaga, o ni kila vakavinaka na Kalou e vei ga na vanua e tiko kina ena mataka nikua. Sa tataunaki vei kemuni Turaga, me gadreva na Kalou na veivuke vakayalo mai vei kemuni. Me kila na tamata na nomuni kaukauwa na Kalou. Me rawa Turaga ni cakacakataki na Kalou na lomamuni, me vaka sa caka saka tiko mai lomalagi. Sa dina. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veivuke Turaga, ni na vakatakilai kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Mo ni raveti, mo ni rokovi tiko na Turaga. Keimami masu ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Bulai, na text tale tarava. O Lia mai Lautoka ena vuku ni vuce ni kato ni gone. Dua tale ga na mate a dau vakaveitakavi vakalevu tiko na gauna oqo. Kena ikarua na mosi tiko na serequ, kau via vakaluveni tale ga kei na bula ni noqu vuvale. Vei kemuni na marama tina, vei kemuni na nau, vakila ni leqa tiko na kato ni gone, so vei kemuni via vakaluveni tiko, na masu na vakarau cabo na mataka nikua, vakatabakidua ena vuku ni kisi se na tikina ya. Ni ciqoma saka na vakabauta, ciqoma saka na veivakabulai ni Kalou ni takoso ena mataka nikua. Talatala qase Bulai. Na Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keitou vakavinavinakataka na bula nei Lia, na nona gagadre na Kalou ena siga nikua, na vanua e tiko mai kina. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni cakacaka yaco. Veivakurabuitaki na Kalou e kemuni, ni dodo na ligamuni na Turaga ena siga edaidai. Io. Vinaka vakalevu na bula nei Lia ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi ena siga vinaka edaidai, ni cakacaka mana ena siga edaidai. Keimami sa cavuta laivi na Kalou. Se koya na veidredre ni bula ena loma ni nona bula o Lia na Kalou. Bula vakayago na Kalou ena siga vinaka edaidai. O ni kila vakavinaka, o ni raica na Kalou, o ni dikeva. Ia ena siga vinaka edaidai, dodo na ligamuni Jiova ena siga vinaka edaidai, na ligamuni sa dau dina. Ni ko ni cakacaka na Kalou ena siga vinaka nikua, ni ko ni na cakacaka mana ki na nona bula, na bula nei Lia, na vanua cava ga e tiko mai kina ena mataka vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga edaidai, na gagadre tiko tale ga mai na Kalou ena siga nikua. Keimami sa laveta na Kalou na bula na Kalou ena siga edaidai, o ira era gagadre tu mai, vei ira na marama na Kalou, nodra bula na Kalou, na nodra gagadre na Kalou. Turaga ena siga edaidai ni cakacaka na Kalou, na vanua cava ga era tiko kina na Kalou, keimami sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na yalo ni vakabauti kemuni. Turaga ni cakacaka mana, veivakabulai ena mataka vinaka edaidai. Nodra gagadre na Kalou, sotavi na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Maui, na text tale tarava. Na tubu ni dra vata kei na gout. Na kena imatai, na kena ikarua na mosi ni daku kei na mavoa ni mata e tauvi au tiko. Vei kemuni kece na tauvi tubu ni dra, kemuni tale ga na tauvi gout tiko, mosi tiko na mata, vaka tale ga kina na mosi ni daku, sa kena masu vakarau cabo yani ena mataka nikua. Talatala qase. Vinaka vakalevu, sa na masu. Turaga, sa cabori vei kemuni na nona bula na itokani, dina ga ni sega ni vola tiko mai na yacana ena mataka nikua. Ia sa matata tu vei kemuni na Kalou na nona bula. Io. Sa cabora vei kemuni na veimate cava ga. Tubu ni dra, na gout, Turaga, tauvi koya tiko na mataka nikua. Keimami vakabauta tiko na Kalou na nomuni kaukauwa. Keimami vakabauta tiko na Kalou na nomuni veisereki, na veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me ra vakabauta Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka ena mataka talei ni siga nikua. Vei ira eso era sa text tiko mai na Kalou, na yalo ni vakabauta Turaga ena vatavata ni veiqaravi oqo na Turaga, keimami sa masulaka na Kalou. Keimami vakabauta tale ga na vu ni loma i keimami ena mataka talei ni siga nikua. Ni ko ni sega ni dau veivakadiridini na Turaga, ko ni dau cakava me vaka ko ni sa yalataka na Kalou. Ena mataka talei ni siga edaidai, rau na lewe rua, rau kerekere tiko mai na mataka nikua, sa masulaki nodrau bula vei kemuni Turaga. Kemuni o ni kila na ka kece ga, na neimami bula e sega ni vunitaki vei kemuni. Io. Nodrau bula tale ga, matata tu vei kemuni na Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga na veimosi eso. Io. Tara tu na nodra bula, vaka tale ga kina vei ira era vakarorogo tu mai nikua. Io. E tauvi ira tu Turaga na mate vata oqo, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. Ena yalo e vakabauta na Kalou ni na yaco tiko nomuni veisereki kei na nomuni veivakabulai ena mataka talei ni siga edaidai. Oqo na masu keitou sa cabora vei kemuni na yalo e vakabauta Turaga, ni na yaco tiko na nomuni veivakabulai vei ira era vakarorogo mai na mataka talei ni siga edaidai. Ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Bulai, na mataka nikua, dua tale na text oqo, o Joeli mai Nadi, nona vaqara cakacaka, vaka tale ga kina saga tiko me dua nona tiki ni qele me rawa ni tara kina vale. Na kena imatai, kena ikarua o Naomi, ena vuku ni mosi ni daku e tauvi koya tiko. Masulaki mada ga e rua na text ya. Vinaka Turaga na siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na bula nei Joeli, na mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na vaqara cakacaka, nona qele na Kalou sa laveti vei kemuni, kemuni na Kalou ni cakacaka mana, cakacaka veivakurabuitaki. O ni dau sotava na bula na Kalou ena siga edaidai ena kena gauna donu. Vinaka vakalevu Turaga na siga edaidai na nona gagadre Joeli. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni veitalevi na Kalou ena siga nikua. Turaga ni dola katuba ena sa mataka vinaka edaidai na vanua cava ga nona sasaga, nona gagadre, nona gadrevi kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na kune cakacaka, vinaka vakalevu na Kalou na qele. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni sereka ena mataka edaidai. Kaya na nomuni vosa, na veika o ni sa sogota ena sega ni dua na tamata ena dolava rawa. Na veika o ni dolava na Kalou ena sega tale ga ni dua na tamata ena sogota rawa. Ia Turaga na siga edaidai dolava na Kalou vei Joeli, se koya na veidraki ni bula cava ga. Turaga na nona cakacaka na Kalou, nona qele na Kalou ena vuku ni nona gagadre ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka edaidai na bula ni Naomi. Vinaka vakalevu na mosi na Kalou tara tiko na vanua cava ga e tiko kina na Kalou. Ena mataka edaidai na daku na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keitou sa vakarota ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keitou sa luvata tani mai na mosi ena siga vinaka edaidai ena yaca i Jisu na Luve ni Kalou ena mataka vinaka edaidai. Sereka na Kalou na nomuni vada ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai kei vei sereka se koya na kena ilumu ena mataka vinaka edaidai ena yaca i Jisu. Sa yaco me neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. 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 Tale ga se Mawi, dua na kerekere gole tiko, au via voli qele tiko. Au via voli qele kau kerea me veivakarautaki na Kalou, e. Kena ikarua, o Nina mai Navua, na watina e lasa tiko i tuba kei na gagadre ni via vakaluveni. Vei kemuni kece na wekai keitou, ni vakila ni sotavi tiko na dredre qo, vaqara qele, se vakila na lasa i tuba, dredre tiko na bula vakaveiwatini, mataka nikua, ciqoma sara na vakabauta na kena isau, ni na masu yani vei keda o Talaqase Joeli Mawi ena mataka qo. Sa masu Jiova na lewe vuqa, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula e gagadre vei kemuni. Ke vakavinavinakataka vei kemuni ena mataka talei ni siga nikua na bula e gagadre tiko mai Turaga, ni vinakata tiko na Kalou na nona qele. Kemuni na Kalou, na Kalou ni veivakarautaki. Jiova Jaire, o ni sa dau vakarautaka na Kalou. Sa nodra itavi ga me ra vakabauti kemuni Turaga, muria na lomamuni, ka cakava tiko na lomamuni. Ko ni na cakava vakaidina na Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na nona bula, na cauravou beka ya, se turaga, se marama ya, e kerekere tiko mai na mataka edaidai na Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni. Ni na yaco tiko kina na Kalou na nomuni veivakarautaki. Masulaka na bula nei Nina Turaga. Kemuni o ni kila na bula ni matavuvale Turaga. Na bora vei kemuni ena mataka talei ni siga edaidai. Se cava na ka e lako curuma tiko na Kalou, keimami sa tataunaka yani vei kemuni. Soli tiko na Kalou na yalo ni vakacegu, soli tale tiko ga na Kalou na yalo ni vakasaqarai kemuni ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu na Kalou, ni ko ni na veituberi, ko ni veivakaukauwataki saka tiko ena siga edaidai. Ki vei ira Turaga era kerekere tiko mai ena mataka nikua. Vei ira eso era lako curuma tu na mataqali draki ni bula vata ya ena mataka talei ni siga edaidai. Keimami sa nuitaka na Kalou ni ko ni sa na tu na Kalou, kemuni o ni dau ni veisotavi. Ko ni dau ni veivakacegui. Sa cava na ka keimami lako curuma e vuravura, na tamata e tu vata kei kemuni ena nuidei tu ena veigauna taucoko. Vinaka vakalevu Turaga ni rau na vakila na nomuni veivakabulai, nomuni veisereki ena siga edaidai. Ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sa mai taboki keda ko tiko ko gauna ena iwase ni gauna ni veiqaravi ena mataka nikua. Ka keitou vakabauta ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko na nomuni votavota ni veivakabulai. Veivakarautaki tale tu ga ko lomalagi ena veika e mai vakadinadinataki tiko na vuku ni veiwasei, vakatale kina veimasulaki vakayacori tiko ni vei keda ena gauna oqo. Na solia tiko na gauna oqo vei rau na noqu itokani, au vakavinavinakataka tale na nodrau bula na mai tiko rawa me rau na veivakauqeti, rau vakamoce tale tu ga ni vei keda na iwase ni gauna oqo, ni bera ni mai cava tu vei keda na veimasulaki ena mataka nidai. Talaqase Joeli. Vinaka vakalevu Talaqase. Vinaka vakalevu kemuni turaga ni marama ni vakarorogo tiko mai ena mataka talei ni siga edaidai. Na vakavinavinaka kei na kerekere mo ni ciqoma tiko na vakabauta na veimasu eso ni sa masulaki tiko kina, na veitukutuku eso ni rogoca. Keitou vakabauta tale ga ni Kalou e dau cakacaka ena noda vakabauta. Sega ni dau cakacaka vakaveitalia na Kalou. Cakacaka ga na nodra bula o ira era vakabauti koya, o ira era qaravi koya, ka ra yalodina tiko vua ena veigauna taucoko sara. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni, kakua ni guilecava ni mataka na siga ni lotu, veigauna vakalotu o sema tiko kina, yalovinaka. Lako mo drau laki veitata vata kei na nomu Kalou ena siga ni mataka. Na sa voli tu. Talaqase Mavi, Talaqase Bulai. Vinaka, vakavinavinaka tiko vei kemuni na turaga na marama ena vuku ni yalo ni vakarorogo, ena yalo tale ga ni vakabauta na Kalou. Ke a vakabauti ni na cakacaka mana vei kemuni na Kalou. Vei kemuni tale ga na italatala qase ni a esi e Viti ena siga edaidai, vakanuinui vinaka na siga ni mataka, dua tale itavi e qaravi, kalougata tiko na bula ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinaka levu ena vuku ni management ni Mai TV, vakatale kina qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Ka sa salavata tale tu ga na vakanuinui na vo ni veimama ni siga nidai, ni ko ni na veiqaravi vinaka ka Vaka tale ga kina siga ni mataka na siga ni Turaga, eda na marautaka vata kece tiko na qaravi Kalou ena vanua duidui cava ga eda lai sokalou yani kina. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.